Xeylêk ser, yanî merdim o tî herhalde nomî pêron tê vîyeran. Ez ê şima rê vûn gueş ser nî. De bir îtya Mehet bira, böyle ağır bir bağlama alalım. De bir îtya Mehet bira, qey tu otir onên mi ra, xeylêk tira wên doyê ma, zaf dergana mesela. Ecdir Evîje Mînare von ezon, vengê şin ta heton yenê Dulavon. Ez xwir ameyo kê xalon, Heştemîr mîr von meselon. Ben bir parça söyleyeyim, sen bir daha. Kêk Hes Fato şin wêr Xêdon, Hec Husên peynîr ken bîdonon. Wêr comî Selhedên kîr Resulon, yo qalê xo vo, yo nivon. Kêk Hec Bîs omnon tilpon oncen vaş keşen, zimiston dîyen pê tawika kireşen. Xerpêt ben germin wesar dîyen, Ekrem Rîzê xo hê doğa gen. Ela dayê ez mereno, vêsir misal kir. Lê dayê ez mereno, vêsir misal kir. Ewa dayê bi murano, lê hesro war kir. Ewa dayê parê bi murano, lê hesro war kir. Ax eman, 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 ela min o tenî. Ax eman, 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 lê wesekînî. Ez kom vec, kom mevec, yo, di. Emir Îsê qicik vêr yenî sît şi. Co ver dun ma herînî levontî, ma pîzî vêşona sêr sernon da kotî. Miletê ma doyê xwu terk ke şî Almon, ica ra dec û pakî de helo kêrdi telefon. Heber şawitî cîronûn, muxtar Nurkî Resulo. Mehemê Heşqelî şin Çarek, biraq pariznênî kêrdê pêrek. Payîz dênî amênî hesarek, emir şi, vay felek, vay felek. Zaf dûrî ra amênî şer Qibisî, maşînî vera dûnê ma şeker û biskuyî. Dehe mîrvaj xel min o Şukrî, bi pêşo Qibisîya çi dî çi nidî. Co ver cinî lim şinî şitla bari, Mala Husên şinî zajlon wari. Mehdî Naz mîyeşna len kêrdê dari, Ekêz dezê mi ev nişen pîqab itya ra şin pari. Hoca, hoca, sen yaktın, kavurdun. Bunu kim yapmış? Bunun şairi kimdir? Bunu en son söyle, en son. Bunun bestesi kimdir? Geri, geri sensin. Ya buyurun. Ela dayê konê mêk mi xwêr, kulo mereq mekir. Ela dayê konê mêk mi xwêr, kulo mereq mekir. Ela dayê konê lewan yezon westê. kenê muyî, kaleyê xwu kişta erzenê, hes kê muyî. Ma vêr yenê comî kê kerdê kabi, Hes Fat û Heşkekî mergê Heşênî niştê ri. Derkyo ma sarê ma şutî, tebera nênê ri dere bari. Kişte baxçî ema xonda bîyene ayla. Milet semê vêga şinê kala. Ruej cume comî di weaz wênê ap mala. Cixarê xwu zaf qalin kêşen Ekrem Pala. Tirba Eyş ra yo hay yen dehê wêrê kom. Wellay monen Hecdorê Şebason. Yenî Husên Bektaşonon, zelê xwu cinênê qes kêş Heydron. Allah rehmê xwu ci bik. Yî balon şînê Sungo Ribêson. Mehemê Heşkekî oncen Tuzbon. Erd Hecîs şo rej gêren darîmyenon. Zerê mi bena teng helo ben şo. Weke herero ok erd heto zerê to, wê fay dîyêrê buyî guretî pîyerê to bînî yo. Kilkor, gewen, waşt, kiriştî zimiston, donga dûnî bizon û mêşnon. Vêr bêr ap Yehey ra vîyerênê kuçî hewen, tîşînê Hecîsa ho nik hewen kuen. Vêr bonon da bik yo ciwen, înî pê terkê naçê ona ben. Derê vîyal derg şin heto zerê la, çerçî amênê pirîka bes dûnê purt, guretî hela. Dinya çiqî değiş bîya, kî şaş bin bira halla halla. Pîrik pîrber va ena do kî ke zehmet dî. Kim yazmış? Dinya fanî ya, pêr amê şî bî rehmetî. Ma cenazeyên be leşekelî, di metrê ya, heywax û qebre tarî.